lagip ti napalabas. Naimbag nga orasyo papagayam. Iti daytoy agundaway, sagutan da kayo manen iti maysapay a pakasaritaan, manipud iti pagayam, akayat na ti agpailingad iti nagan nga los. Kastoy man ti kunana. Dear Miss F, umuna ti amin kablaawan kamanpay iti naragsak ken nagasat nga aldaw, kastameten kadagiti padak a dumdumngeg. Pakaragsakak unay numapili umat nga idrama toy surat ko. Kidawak nga ilingad na kumalatan itinagan nga luz, manipod probinsya ti San Nicolas, Ilocos Norte. May saak nga ina. Ina ang mga ramid iti amin akabaalan na para kadagiti anak na. Malaksid nga awan trabaho ti asawak, artek, sugador kan babaero pay. Gapu iti dayta, napilitan ak ngayon madayo, tapno mapan makitagad iti balasiw taaw. Inan anusak ti 10 atawan apan nakaisinak kadakwada, iti kasta kat makaadal, kan maikak ida iti nasayaat apan nagbiag. Ti amok kat naragsak kan kontentoda, kadagiti ipawpaw itko. Agingga analpas ko ti kontratak, kat nagawidak dito'y Pilipinas. Rugyak nga rudan ti ag salaysay. Los, anak ko. Wen, tatang. Siyak nga rod. Oh, kumusta kayon? Ay, nasayaat kami met ditaoy. Temo ke intun no may alawas pailat sang puma. Di kami nagpasundo iji airport. Saanan a sorpresa ano nagpasundo at tatang? Muna ka anak ko. Ituloy ta di tao nagtagsarita. Tulungan ka mang yun nagkadagiti awit mo. Agyaman nagtatang. Ayan nga'y dagiti anak ko. Awampay ni Pulin. Nasapa arimwar itay. Nagsaranuda mo ilang iti sasangpuyo ka ni Jordan. Ninanang mumat, napan iji palingkay. Agawid siguro day dayan. Kasta ka di tatang. Kat, kumusta mo dagiti ubing? Saan da ka dimot lang ang anasukir kabayatan ti kaawan ko? Normal kadagiti ubeng, wanutin ijers, ama ko na. Talaga asukir da no maminsan. Panag ko na kesan mit akas na dagiti apaw. Nasisingpwet damay. Saan da kami met nga ikan iti sakit ti ulo kaninanang baw. Nasayaat nga rod no kasta tatang. Ay, mabit lang tapok kawak ni Jordan, wan. Ay, Jordan, apo! Umay ka! Simbang putin ni mamay! Ay na, nakatataarmatan ti anak ko. Umay ka man tarakupan ka anak ko. Kailiw ka una yung Jordan na kong. Ni mami man, saan ako nga ubing tap na arakupan nyo? Ay na anak ko, bay anak ka dilaang. Kaya't ko laang mat nga ipapas ti ilaw ko kan ka. Kat kumusta nga iti panagadal mo? Okay mat mami. Umadanin ti graduation mo, saan ka di? Wen mami. Ay na, kamaudyanan na. Malpas ka matlaangan iti panagadal mo, anak ko. Agturpos kan. Wen mami. Kat di adim, anyan to nga oras nga iti panagawid na. Day tatidyak mo. Agawid tulat ta day dyan, itong kayat na. Aday tamad gayaman ni Pulin, mami. Pulin anak ko. Ada akon. Okay. Nasayaat mo at kasi mangpit kayon. Welcome home. Sige. Panawan kayo pa yan. Nabanuga kaya't kontyagin na. Ay, Pulin anak! Mabit lang! Bayaan nyo lang, mami.
Nabannog la siguro iso akas jay. Kasarita yun ton. Inton mayatan timud na. Ay na, nasayaat mo ta nakaawit ka asi kakaratkad anak ko. Wan nga rod nanang. Kasla ka ano laang day di pimanawak anag pa Japan. Babasit da pa'y ididagiti anak ko. Ita dadakkel dan. Ay, baron ni Jordan. Balasang matan ni Pulen. Dandanin ag torpos ni Jordan. Idinto ta duwapay mat atawan ti palabsan sakbay nga ag torpos ni Pulen. Wan nga rod nanang. Ngam. Ay. Apa yan anak ko? Nagunagmat daytan asan na ay mo. Ay. Kaya't ko kumamakasarita ni Pulen nanang. Panagrik nakit kagura nakpayla ang aging gaita. Gapo itijak panagawid ididebuna. Saan mat siguro anak ko? Panagkunak kat maawatan namat ti makagapo no apay asaan ka anak kaawid ide. Kasla dinak ngamin kayat akasarita itay nanang. Kasta talaga ni Pulen anak. Moody. Saan ang maaawatan ti ugali na nang runa no kasdaan na bambanog. Awatom kadilatan di anak mo. Saan abalay takasaritak to inton madamdama. Ay na, nagbanglumo day tatoyo nga iluto mo anak ka. Makapabisain. Wan tatang, kailiw kumatiag sida kadagitoy. Iso nga iso ti inlutok a pamigatan tayo. Nagprito ak iti tuyo, kan nagilambong ak iti okra kan talbos ti kamote. Nagaramid ak matan iti sausawan, bugo nga dasili kan kalamansin. Ay na, nagimasay. Bakit? Umay kan tamangan tayon. Jordan, Pulen, umay kayon tagigiddan tayo mangan. Wala kay, mabit lang, tapal pasok labi ito sibsibuga. Nagbanglumot tan ti pamigatan tayo. Wan anak ko, ala, agtugaw ka ditan, taigawan ka iti kanam. Oh, Pulen anak, umay ka. Agtugaw ka matditan, taigawan ka iti kanam. Saanan? Da kayo latan timangan. Umuna akon arumwar. Maladawak ngaminan iti klase. Nay, mabit lang apaw. Kada ka di par ikaw. Apay alablab sa mulatan, tinan. Saan ka kadi naragsak ta nagawi din ni mamain, ha? Pulen anak. Gumurgura ka kadi kanya. Gapot sa anak kaawit ididebong. Pasensya kanwan. Ngamin, nabayagan day tabanang. Jakmat lang ninamnamat ti panagawid yu idi. Kan may sa, talagamat nga awan banak yu idi nga agawid. Ngamin, awan oras yu kada kami. Inextend ti boss ko ti kontrata kanak ko. Dinobleda pa iti sahod ko. Apag husto mat idin nga enrollment yu. Isu nga uray kayat ko kumanti agawid. Mas pinilik tinagrenyo iti kontrata para iti pagsayaatan nyo. Saan nga amin nga oras kat kwarta ti kasapulan mi? Gusto day tanading. Di mon apaan ni mami. Saan ko nga papaan? Ibagbagak laang dagiti nagkurangan na. Gusto day tan Pulen apaw. Sana nasaya at ipanagrekyaryo iti sango ti panganan. Tinasaya at agtugaw ka, tamangan kapay, sakbay asumrek ka iti pagadalan. Sa dino ti papanampolin, nakapulis ka mo, tanak ko. Rumara, addaten darak a birthday party. Birthday party? Iti kasto nga oras. Adala mon ti rabiian, kan anya day taasuot mo anak ko. Nagkiting a shorts, sakit rum-rumwar tapusag mo. Mami, day tati uso ita. Ay saan? Saan ka arumwar, Pulen? Mami, saan akon nga ubing tapno ipagaldak kadagiti kayat ko ang papanan? Balasang akon, addan panunot ko. Amukon tinasaya at kan saan? Kas ina, madanagan naklaang iti posible ang mapasamakan ka anak ko. Rabiin ngam rumor ka pailaang. Kasanun no adadakas ang mapasamakan ka.
Malaksid iti dayta, babae ka. Oo, ay kayo mat talaga. Awan dakes ang mapasama kanyak, mami. Kabailak ti bagi. Pulin, anak ko, pang-asim, denggan na kumamat. Kas ina, karbangan kan responsibilidad ko ti mga iwan kada kayo nga anak ko. Karbangan? Ha? Kaano yu pa'y anaadal day ta asaw, ha, mami? Kaano kayong pa'y anagbalin a responsable kada kami kini Manong Jordan? Sipod pa'y idi, dalolo kan lolan tinangaywan kada kami. Awan ka idi kasapulan da ka. Ngamin, adda ka ijay Japan a makidedit iti agduduma a hapon. Apay ngagsipat kayo ngay! Pudno mati magbagak! Saan ka di? Amangan no nalipatamon ano saan agapo kanya. Saan kayo ang makaadal kinimano? Amin akin kinnan mo, allowance mo, dagiti badom, kan aminen nga addakan ka. Naggapo amin kanyak dagita. Gapo iti panagtrab-trabaho ijay Japan, magatang kan maaramid yu amin akayat yu. Kat! Basol mi nga root, kasta ka di? Sige, mami! Ibagatay yun amay tito yu amin nakasapunan mi. When? Saan kami nga agbisbisin gapo kadagiti kwarta ngay pawpawit yu? Ngandi yu ka di amo ang mababain kami tira aramidan yu. Sika ti pagsasaritaan dagiti kaaruba. Ngamin narugit kayo kano ang klase ti babae. Awan sa bali nga isilsil po day tinagan nyo. No ditigya payuki. Mami, no amoy ala kumano kasano kasakit. Oy, awan. Kandil-dil na wan dagiti tatawa itaglawlaw ko. Pulin, anak ko. Nalinis ti trabaho kay Japan. Amo ti Diyos na ita. Sa anak akas iti pampanunutan. Nagtaod lang kadagiti nakatalti di ila na dayta adamang. Siyak tinam. Isu asyak ngarod kumati pa dyan. Muston, mami. Jakon kaya't adanggan pwede bagang. Sige, Pulin. No talaga di mo manusan dagiti sayag busang titatao ka po kanya. Nawaya ka apumanaw dito'y balay. No kayat mo, agawid ka iti ayan ti awan sirserbi na nga, ma'am. Aramidam no anya ti kay kayat mo. Makaamukan iti biyag mo. Pudno nga imbati kayo idi. Ngam sa anak-anak balin adakas nga inakata kayo. Dayta titandaan ang Pulin. Agyaman nakiti pa nang itulod mo kanya, Val. Awan ang yaman na, babe. Ay, ayatin ka, unay. Isojak maumang o may mang sundo kan mangitulog kan ka. Pasensya kan babe. Saan kan apo na gandita balay? Amumatan at ni mami. Okay lang, babe. Mawatak mo. Agyaman na, babe. O sige bumaba akon. Itikas na, makaawid kami tan. Okay, babe. I love you. I love you too, Val. Agan-anak ka. Pulin. Mami? Sa dino tinagkapwam. Apay nga itakalaan. Alas 3 iti parbangon. Mabalin ka di, Mami.
Nabanuga, kaya't kunti aginana. Kas itinakunakon, saan akon nga ubing, amok tar aramida. Pulin, anak. Saanan ang maiparbang tar aramida. Agpanunot ka kumaan na imbag, anak ko. Igaad mo kit di ti agadan. Anyan tulaangan ti masakbayam iti daytye aval. Agad adal kayo pa'y laang. Ngam no umasta. Kaslaadan maipagpanakal na. Nakapres-pres ko. Day takit ti madikada kayo. Naglaing kayong agdilaw. Isuan na lakada kayo mat adilawan dagiti tattao iti aglaw-law yo. Awan sir-serbi yung ina. Saan kayo ang makasumbat? Ngamin, pudno amin nga ibagbagak. Sa anak ang nagkurang kada kayo. Pudno asaan kayo ang nakadan na iti mano atawan. Ngam inaramid ko mati amin. Tapno agbalinak ang nasaya at nga ina kada kayo. Pinagadal kayo. Kinawasan. Inikan iti pagtaangan. Inaramid ko ti amin akabalak. Tapno maipay ko ti pagkurkurangan ti awan serbina nga amayo. Itang, kasto iti subad mo kanyak. No awan serserbik nga ina. Sige, lipaten na kun kas inam. Talipaten kamatan kas anak ko. Oy, friend! Apa yan? Nakaadayo ti nakaiturungan ti imatang mo. Ha? Adda kagaya man, Yoli. Nagapa kayo manan ka ni Mami? One friend, saan kaming agkin-kinaawatan ka ni Mami? Kasalungat namin. Kanayon nakakontraan kadagiti kayat kong aramidan. Kaslaubing ti pampamayan na kanya. Tiyan mo na siguro, masulmitan na dagiti panawan nga awan iti danam. Gapo iti panang talikod na kada kami kin ni Manong Jordan. Si kamat, friend. Saan na kayo at tinalikodan ni Auntie Luz? Saan ayan? Nagtrabaho iti adayo, tapara matla iti masakbayan nyo ko ni Manong mo. Kan may isa, pagrebengan mo dagiti naganak abagbagaan dagiti anak. No amuda, asaan na maiparbong tararamidan da. Ha? Isakit mo pa'y laang ni Mami? Sika nga talangan tagbaling ng anak na. Ay na, numabalin la kuma Ay, nagasat ka kit di Ngamin, ada inam ang mga saksakit kan ka. Siyak ngay, ulilan adamang. Ubingak pa'y dinatay ni nanang ko Naragsak kaya ti ada inana. Jaya dagay aywan, wag sakit ka. Ada madandanagan, numala daw kang agawid. Saan ka nga agsayang pa iti panawon mo, friend? Agpakawan ka. Gan mamakawan ka. Agsalita kayo itinalapat ka ni Mami. Sakbay amala daw ti amin. Talaga nasakit yun. Nasakit tintero abagit. Kasladyak ka ba ilang tipo mamang. Pulin, anak. Aping agda kayo man yan dito Inlutuan ka iti lukaw, anak ko. Ala, kanamon, itikas na daras kang umimbang. Nabara ka pa'y lang Apay ngay nga taasaan abo mabati gurigor mo. Saan siguro ahusto ti panangaywan nyo? Amom, anak. Awan ti ina asaan na nga ammo ti mga iwan iti anak na. Amok nga aging gaita. Kat gumurgura ka pa'y laang kanya. Pakawanan na kumaan, Pulin, anak. Amok adakkel tinagkurang kada kayo kinimanong. Ngamsapay ko talipatong munday ta. Ipatpatag kayo unay nga anak ko. Ikanak ko maitigon damay.
Tapno sulnitak dagiti nagkurangak. Mami, pudno ka di ngay patpatagnak. Saksi ti Diyos, Ana Marsua, no kasano ti kinapatagyo kanyak ngagkapsat, anak ko. Ipatpatag ka unay, Pauline. Da kayo kinimanong mo. Uray kagura, anak. Saan to nga agbaliw ti panang ipatag ko kanka? Kinapudno na, Mami. Ipatpatag kayo matunay. Ngamyak kayat nga iparik na. Ngamin, mabuta nga. Tamangan no panawan da kami manan. Kaya't ko unay amarik na ti pamatag ti may sangay na. Ngamyak marik na. Ngamin, kanayon kayong awan itidan nami. Sapay ko matasaan kayo na pumanaw pa'y. Dito'y kayo langan, Mami. So magmamanulangan atawan ti orayan. Makatulong kami ton kan kangagbiro para itigastusan tayo. Saan ka kumana pumanaw, Mami? Please. Pauline, anak ko. Napakawan kayo, Mami. At pakawan ang dakmat ko mga kadagiti na ipagkakanaramit ko. Pakawanan na kaputa naglablabas. Ganiti kinasukir ko nga na. Sisasangana ak ngagbalbaliw. Agsingsing pa na kun. Basta ikarim asanda kami na panawan, Mami. Di ka agdanag, anak ko. Saan kayo napanawan? Saan ako nga agsubli iti Japan, tapno agtrabaho? Talaga, Mami? Uwan, anak. Ikarik day takan ka. Kanayon mo kumaalaglagipan. Nga ipatpatag kayo kin ni Manong. Pauline, anak ko. Kas iti inkarik iti anak ko, jakon nagsublipay ijay abroad. Kat manipod idi, nagbalinan ang naragsak ti langan-langan mi kadagiti anak ko. Adamat basit ornong ko idi, iso ti inaramat ko, anang bangon iti basit a negosyo, nga aging gaita kat isupay laeng ti pakakumikumak. Naragsakak, ngamin, napagturpos ko dagiti dua nga anak ko, nga uray awan na itulong ti amada. Kat ita, agpadan nga adda natalgad at trabaho, dagiti anak ko. Arig na kat agkurno mat ita dagiti tattao, anang sasao kanyak, idi itiliklikudak. Kadagiti anak nga agdengdengeg ita, awan sa bali nga inak ibaga, no di ti panangawat yo, iti sitwasyon dagiti dadakkalyo. Kanayon nyo kit di ida ako mustaan, ngamin, isulaang tiliwliwada, iti ballasyo taaw. Da kayo ti pigsa kan inspirasyon da, kabayatan ti panagtrabaho da. Agsingsingpet kan agadal kayo, ta para matlaang dayta iti masakbayan nyo. Kadagiti met nagatal ti dila na, nga tila aramidan da nga istorya, sapay kumata agbaliw kayon. Saan anasayaat ti agparbo iti sao, ngamin sigurado nga pagbabawyan yun to, inton madanon ti aldaw. Daytoy man ti padas ko ajak tupulos malipatan, ket sapay kuma, ta nakaibati ak iti adal, kadagiti nakangeg. To'y pagayam mo, Luz. Ken ka pagayam, Luz. Patsyak nga ado dagiti kakabsat tayo nga OFW, ti makarelate dito'y padas mo. Iti kaano man, awan tinaganak anaragsak amang ibati, kadagiti anak da, tapno umadayo nga mapanagtrabaho, iti ballasyo, taaw. Numaminsan ti amuda, kat napintas ti biyag iji abroad.
Di daam mo tirigat ken sakripisyo apagdaldalanan dagiti kakabsat nga OFW. No ammo dalaang kumatirigat ken sakit ti mangpanaw iti pamilya, kang runaan kadagiti anak. Nagsakit a panunuten nga awan tumanlaeng ti mabukal iti panunot da alagipen kabayatan ti panagdakkel da. Nga inada tinangaywan ken nang padakkel kadakwada. Rumbang nalaang nga rod nga awaten tayo ti sitwasyon dagiti naganak nga umad adayo. Tapno maikan dalaeng iti nasayaat a masakbayan dagiti pamilyada. Alakastan pagayam lus ket pagyamanak unay ti inkapanagsurat. Ditoy programa tayo alagip ti napalabas. Naimbag nga orasyo amin papagayam. Maminsan pa'y pagyamanan kayo manen amin nga awan ti malabsan. Sapay kuma, taadda kayo akanayon iti nasayaat akasasaad, kabayatan ti ingkay panagdengdengeg dito'y programa tayo. Ti surat ngayon ta ikan biyagita, ket nagapu iti pagayam, nga kayat na ti agpailinged iti nagan nga dona, manipod probinsya ti Bagulin, La Union. Kastoy man ti surat ni Dona. Dear Miss F, no bilang mapili yon to nga idrama to'y pakasaritaak, kidawak nga ilinged naklaangan itinagan nga Dona. Agkidawak matan iti pasensya, gapu iti kinakiro to'y surat ko. Sapay kumata maanusam nga isimpa, ket pakaragsakak unay, numanggagakmet ti pannakaidrama, to'y padas ko. Padas, ajak to pulos, malipatan. Gapu iti lalaki nga inayat ko iti kastaunay. Ket patsyak nga makaibati daytoy iti adal kadag iti padak adumdumeg. Nasingpet, nagaget, narespeto, nataer ken napudno kanyak ni Jerome. Makunak anagasatak ngamin adda aminan kenkwana ti berberukan ti maysa a babae. Naannayas met tinagbalin a relasyon mi iti lasod ti 3 a tawen kabayatan ti panagadal mi. Agingga nga inala dagiti dadakkel na ijay Amerika. Ket tapno nalawag ti amin, rugyak nga ruden ti agsalaysay. Oh, apa yun, honey? Nakaununod mo tanday tasin na ay mo? Ay, inton bigaten ti flight mo. Saan ka di, Jerome? Wen, hinton bingatan. Iso nga ipapasta ti agin nilip ita. Jerome, Hindi ka kumakayat a panawan hanggang kasapulan ngamin. Taparamit lang da ito iti masakbayan ta. Ganti buklan tanto a pamilya. kasladyak kabailan ti mayadayo kan ka. Malaksid iti dayta. Madanagan na. Ngamin, amangan numalipatan nakton. Inton adda kan iti Amerika. Saan to ama pasamak dayta, Dona Hani? Ikari, sika lang ti babae nga yata. Sika, siksikan to lang. Awan sa bali. Oray saan ka ngamin ang amapan iti Amerika, honey? Ha? Please. Sana mabalin ah. Amumot ang nabayagan a plano da mamakin papa ti panangalada kanya kajay. Sana bali. Adamot video call. Di kagdanag. Takanayon to tiya awag ko kan ka, honey. Sapay ko mga rod tatong kalam dagita akarim, Jerome. Win. Apay, awan pa nagtalak mo dito'y gwapo a boyfriend mo? Ay, umay ka man kindi. Hello, honey. Break time me. Iso nga imawag ka kadagos. Kumusta ka? Okay, aklang matani. Sika, kumusta ka mat dita Amerika? Gasto ya. May iliw unay iti nakapimpintas sa girlfriend na. Ah?
Mangbola ka man ako na kon Jerome. Sana bola da dyan eh. Talaga akailiwan. Panis. Abay, kasi ka, di mo ka ni kailiwan sa'y nakatatay na boyfriend mo. Ah? Feeling gwapo isutiam mo. Happy anniversary, Donna, honey. Flowers for you. Ha? Oh, makita. Agdua bulan pa lang nga awanang dita. Ngam nakalipat kan. Saan mo't nga itikas na, honey? Kinapod no na, nalagip ko itayan. Iso nga inuray ko ti awang mo. Panusot tatum ka man. Ah? Happy anniversary, honey. I love you, Donna, honey. I love you too, Jerome. Sige nga rin, honey. Agsubli ako nini trabaho. Umawag ako tumanan. Bye. Nay, apayan doon na. Mulmulagatan mo lang ang dagita makan anak kadasar iti lamisaan. Kuwatatang, awan ganas ko amangan. Madi nga mintirik na. Kan kaslad ka sa bali abir-biro kak amakan. Anya, ay. Mga bandog mo daytan iti trabaho. Tinasaya at agina kapay laang. Oresan kapay la asumrek iti trabaho manakaw. Siguro tatang, madian talaga. Jak maawatan tirik na. Saan nga tabasikog ka, anak ka? Ah, Anya, masikog ko ng bakay. pinalpaliiw ka kadagiti napalpal apas ngal dawan akaw. Ngamjaklan at tagtagaray. Pasaray agdulok ka. Maululaw kandi ka pa'y makapangpangan. Nanang, Kasano pa itan nga masikog ka doon na. Ay, kasano na ka pa itahan at akdaran ni Jerome ka adamo iti Amerika. tinasaya at kuyugan ka iti doktor inton bikatanak ko. Kasapulam ti agpa-check up. Iti kasta, maamuan tayo nupod no ti atap ko ang masikog ka. Ay, agsangsangit ka manin anak ko. Aging gaita, di paila ka di Jerome ti pampanunutam. Pito ang bulan ng tinapalabas. Manipod day tinaudi ngay mawag kanya, tatang. Ay, Jakon makontak apulos ni Jerome. Amin nga account na iti Facebook kan WhatsApp Messenger. Nag-deactivate. Agraman roaming number kan telephone number na. Jakon makontak. may salati kaya tasawon tay tanak ko. Nalipatan na ka ni Jerome. Sana balay. Anda kami mat ka ni Nanang Mau. Hindi na kay baybayan iti ipas ngay Mau. Baybayan mo ni Jerome. Sana mapagtalkan tayo dyan tao. Ngam tatang. Ay atagpay lang ni Jerome. Di panunutam kat dandanin panagpas ngay Mau. Makapadakas ka ti sangit na sangit. Ay wanam ti bagay. Iti kasta. Nasalun ato ti ipas ngay Mau. Pating kerem ti pakinaka mo anak kao. Hello? Hello, Donna. Jerome? Siya nga ron. Pasensya ka na. May talaga nakawag ha. Apingita ka lang ang anak parik na, Jerome. Nasurok amay sa tawanan manipod day dinaudi ay aawag mo. Amom ka di ang nagdanda nagak itikas taon ay ken ka. Sorry ha. Diya akong matumpal na kiting karekter ka. Ha?
Anya ti kayat mo asawan, Jerome? Pasensya ka na talaga doon, ha? Sorry. At nalasing ko ka sa bali ang babae. Kahit masapol nga kalaysak. Jerome? Sabay lang kumata, mapakawan na doon, ha? Sorry talaga. Siya kang gagarati amin. Manangalilaw ka, Jerome. Naulpit ka. Pinangnamnaman na kadagiti karim. Nagsakit tinaramid mo. Aljon! Aljon, anak! Mami? Umay kantag, sukat ka pa iti t-shirt mo. Wen, Mami? Ay na, di mo't kinunak asaan ka unay at tumanarayan ako. Kita mo, nabasbasakan itilingat. Mika! Urayan na! Agay ayam tamad lang numalpasak ditoy. Gusto na naku. Mabanog ka. Ang mga nukumaro manan ti angkit mo. Malaagawid na na. Check pa ito tagawid, Mami. Dito'y tapay. Please. Agay ayam kami pa kan ni Mika. Aljon, anak, saan ko maanatang kanti unom? Inton bigat tamanan nga gay ayam, Aljon. Sigurado, paumay matan ni Daddy amang sukon kanya. Mami, ni Mika. Tika barbaro ka klase. Mika, ni Mami. Hello, Mika. Hello, Auntie. Ay na, nagpintas gayam ni Mami, Aljon. Ah? Siyempre Oray si Kamat. Gwapo mo't ni Dadim. Ha? Ano, Mami? Nagsingpot ni Daddy ni Mika. Inggatangan na kami iti ice cream hindi kalman. Kasta ka di, anak. Mika, pakibagam to kin ni Daddy, ma. Thank you. One, Auntie Pintas. Ni, dayjay gaya mo ni Daddy. Daddy! Daddy! Mika, anak. Punak mo sa dinutayan mo. Ada ka matlaga. Jerome? Donna? Agyamanak iti panang itulod mo kada kami dito balay, Jerome. Awanan yaman na, Donna. Sige, mabalin mo ti puman. Donna. Aging ka kadita kat di nagpailan napakawan. Pumanaw kan, Jerome. Pangasim. Donna. Ibatam ti imak, Jerome. Sungbatam ti saludsod ko. Anya day na. Asino ti ama ni Aljon? Ha? Siya ka di. Ibagang kumatipod na. Pangasim. Agawit kan. Ang mga nuur-urayan na kanti pamilya. Di mo yaw awan ti saritaan. Sungbatan na. One, sika ti amana. Nagsikugak idi pinanawan na. Aging ga nagpukaw ka akas laas. Itata nakalipat ako. Basta agparang kalatan akas lawan ang yaman. Adda ka di pa'y agbaliw ita. Tanaamuam asika ti ama ni Aljon. Ha, Jer? Adda ka di. Kung tupay kahit. Damo pa ila makitak ni Aljon. Asidagan tirik na kankuha na. Naibagam kadikan kuha na ti may papan kanyak. Saan? Ken may sa? Doon na, kaya't ko asulnitan dagiti nagkurang at idikan ka. Babay ni ti anak ta. Pangasim, di mo kumamat ipaidam ni Aljon. Si sasaganak amang ted iti sustento para kada kayong magina. Sakbay nga desisyon ka. Panunutam kumapay nga umuna dagiti mabalin nga ibungan na. Anyan tulangan ti kunaan ti asawa. Numaamuan na nga addagayam anak mo kanya. Di kagdanang, ilawlawag ko ni Mabel ti amin. Amok amawatan na. Oy, si ka, Jerome. Masansan matan ti ipapan mo iti balay da Donna. Mangrugi ka manan, Mabel, ha? Kaya't mo manan ti apa, ha? Mabalin ka di.
Tumalnakan, nabanugak. Kalpasan ti ipapan mo iti balay da Dona, ibagamkit din anabannog ka. Sino nga itatiluklukwa? Guston ko nakmet, di nakpagpungtuto Mabel. Hoy, Jerome, no di mo kayat nga apaan ka. Saya atem ti aramid mo. Saan mo nga aramidan arasunday jay nga ubing, tapno kanayon mula ang amakita ni Dona? Amom ka din noon nati parekot ka. Insecure ka launay. Napalabas ang dayjay. Aging nga ita. Saan ka pailangan nagbalbaliw? Wen, tapod no amin nga ibagbagak saan ka di? Aging ga ita, dayjay pailang a Dona ti ayatem. Mapmapanak lang ijay. Gapo iti anak ko. Kasapulan na ti panangipatag ti maysa nga ama. Apay, narigat ang maawatan day ta, Mabel? Kat kasanumat ti anak ta, ha, Jerome? Wenen, maawata kun. Ngamda kami ti pamilyam. Ununaan da kami kumapay sakbay ti sabali. Namin anukan ang nagkari ka ni Mika. Ngam inton madanon day tangal daw. Nakad-adunton arason mo. Jerome, asawa nak. Addan anak ta. Pamilyado kan. Kasapulan mimot ti pamatag mo. Ti presensyam. Manipod nagawid tayon dito eh. Kastakan akanayon. Awan oras mo kada kami. Anya pa ilang ay di mo maawatan. Kinapud mo na. Diya kun amutir aramidag. Mariribu ka ng itikas to yung sitwasyon. Diyak amo no asino ti ununag. Ipatpatag kayo ka ni Mika. Ang ipatpatag kumot ni Aljon. Kan maysa, nabayagan anak ka din na kayo. Ni Aljon, itakam lang agkita. Sapay ko ma, tadi mo ipaidam day ta kanya. Amok day ta, Jerome. Ti daw-dawatak lang matkin ka, kat tinaan anay apanawan mo kada kami ka ni Mika. Anya ka diti pagsaritaan ta, Mabel. Diya ko nagpalpalikaw pa'y Dona. May papanday to'y ka ni Jerome. Agpakpaka si akken ka, Dona. Adaywam ko man ni Jerome. Diyak kayat ti agbalin a bastos. Ngam saanan anasaya at tilangan-langan mi. Manipod simbang ka, itibiyag mi. Awan intensyon ko amang dadaay iti relasyon nyo nga agasawa. Kasapulan laang mat ni Aljon ti pamatag ti maysa nga ama. No ti pagdandanagam, kat agawag kan ka ti asawa. Saanan ang mapasamak day ka. Ngamin, nabayag kun alinipat ni Jerome. Inakamat kas kanyak, Dona. Maawatan ka. Ang maawatan nak kumamat. Ad-ado ngamingan ti oras ni Jerome kada kayo ka ni Aljon. Kasano kami matan ka ni Mika? Maawatan ka, Mabel. Ngam di mo kadimat maawatan nga italaang amarik na ni Aljon ti pamatig ti amana. Idinto tada kayo kin ni Mika. Kat nabayag yun anak ka din na ni Jerome. Itilas od ti pito atawan. Itana lang ama ka din na ti amana. Italaang, Mabel. Saan mo kumamat nga ipaidam day takan kwa na? Pang-asim. Ay, Dona. Kas itinakon-akon. Diyakon ay ayatan ni Jerome. Addan sa baling agtagi kwa iti pusok. Awanin sa bali ang makagapo iti panagsinsinarak mi. No dilaang ni Aljon nga anak mi. Happy birthday, happy birthday. Happy birthday, Aljon. Oh, atay ti regalo kan ka anak. Thank you, Daddy. Happy birthday, Aljon. Adto'y mo ti regalo ken ka. Amok a paboritom dayta. Wow! Thank you, Auntie Mabel. Siyempre, adamat regalo kan ka, anak. Adoy, oh. Thank you, Mommy. I love you. I love you to, anak. Happy birthday. Thank you, Mommy. Daddy. Thank you, Auntie Mabel. Awan anyaman na, Aljon. No adda kumamat ita dito ni Mika, dinaragrag sa kumapay ti kasangay ni Aljon. Wen kumaa, ngam nagbakasyon mat ngamin iji Amerika. Saan abali? Agsublin to matlaang ito umay abulan. Makapagbanding dan tumanan ka ni Aljon. Agyaman ako na Jerome. Agyaman nak iti oras nga ipapaay mo para kini Aljon. Amok ama kumigom ka. Ngam ik-ikam lata iti oras ti anak na.
Awanan niya man na doon, ha? Maragsangan na. Ngamin, kas ama, maipapay ko dagiti kasapulan ni Aljon. Siyempre, gapumot lang ititulong ni Mabel. Inbilang kumaddan kaspudpud no nga anak ko ni Aljon, Donna. Maragsakan ak ama kangag iti dayta, Mabel. Ket agyaman ak unay. Kamaudyanan na, naurnos matlaangan ti pamilyayo. Kas tamatan ti pamilya. Sapay ko matagtultuloy ang ti kastoy abanding tayo. Ita Miss F. addan iti junior high school ni Aljon. Saan met ang nagkurang ni Jerome para kadagiti kasapulan ti anak mi iti panagadal na. Kanayon met ti ipapanna iti balay ti amana ket makitak ken mariknak ti kanaragsak ti anak ko iti denna ni Jerome. Kasta meten ti langan-langan da kada Mabel ken Mika. Naragsakak meten iti live-in partner ko ita. Malaksid ang nagaget amonak nga isakit ken ipateg. Daytoy man ti padas ko ajak tupulos malipatan. Toy pagayam mo, Donna. Ken ka pagayam, Donna. Nalabit asaan nga da kayo ni Jerome ti agkagasat. Tinapatag ita ket naornos yon ti amin. Ket naragsak kayo itan kadagiti pamilya a binukalyo. Sapay kumata mataginayon ti kapya iti nagbaetan nyo kani Mabel. Alakastan pagayam Donna, ket pagyamanak unay tiing ka pa nagsurat ditoy programa tayo alagip ti napalabas. Naimbag nga orasyo papagayam, nabara akablaaw kan panagyaman kada kayo amin, itiing kay panagdengdengeg. Panag-subscribe kan panag-comment dito'y programa tayo. Makablaawan kayo amin nga awan ti malabsan. Ti surat ngayon ta ikan biyagita, ket nagapu kan ipagayam tayo nga Lani, Manipod Probinsya ti Cagayan. Gastoy man ti kunana. Dear Miss F. Ubingak pay ket pagaayat kon ti agdengdengeg kadagiti drama iti radyo. Isu nga naragsakanak idi nakitak nga addagaya men drama ita iti YouTube. Naawi sakmet ang nagsurat gapu takayat ko nga ibinglay tinagbalin a padas ko iti biag. Padas nga amok a makaibati iti adal kadagiti padak a dumdumngeg. Ketapno nalawag ti amin rugiak nga ruden ti ag salaysay. Manal ka talaga! Anay ko, Uncle. Aping agsipat kayo nga. Ay, di ka ba'y sursuro? Kita ang tinamayam iti kabarbaro Apollo shirt ko. Amom ka di anangin na da ito'y Apollo, ha? Naan-ano ka di ti Polo yung Uncle? Tadamag na pailangon ano. Umay ka man! Anay ko, Uncle. Anay ko. O niya, nakita mo, timan siya iti Polo kung isipat ko iti rupa, ha? Apay, anya ka di manan tibidot ngay naramid ay ta babae. Kita, naman siya ang tininyinan, Apollo. Sika talaga! Anay ko, Auntie Juliet. Anay ko. Dahil tatirumbol ka! Dadailam amin na gamit dito'y balay. Ay, manal ka talaga. Pasensya kayo, Auntie, Uncle. Diyak mating gagara mamantsahan ti Polo ni Uncle ngayon labas. Gapo iti na itangay naramid mo. Saan ka abangan itangag malam? Anya? Hoy, Lani! Ha? Adda ka di pangibaunam kanya, kumanang Mariel? Natural! Isu nga rod ngay nayaban ka. Plancha am to bisti Dr. Umwarak. Wan manang. Ay, aguray ka.
Una umpay gayam alinisan ti banyo tapno makadigos akon. Kabayatan ti panagdigos ko, plantsaam tumatan ti badok, naawatam. Sige, manang. Okat, anya pay lang ter aramidem ngay, kartengam ti aggunay. Ay, wan manang, wan. Juliet, bilbilangan man ang ti kwarta nga adda dita volta. Ay na, nagganas at talaga bilang-bilangan, Romeo. Panagrik na kat nakabalas akon kin ni Agnes. Gaputan na ilakotan titawid na a house and la. Manipod itibak nang nga ikit mi. Ay na, nagdakkel tinaglakwanta, Romeo. 10 million ko naman. Talaga mo't nakabalas ka. Gaputa na tayo matan. Di magan, kapsat mo. Idinto ta si ka, kat agbibiyag ka adunya, gapo iti tawid na nga inlako ta. Gusto ka, Romeo. Kansaan lang nga na ita. At dapay iti puder tati menel nga anak na. At dala nga rodan katulong tayo, at dapay kwarta tayo. Daddy, Mami, apay no ibang kuyo lang hunday ta kwarta. Intun kwan, takawon tupay nila ni Dagita. Ay saan to mapasamak dayta, Marieli? Saan mat ang makaunag nila ni iti silet me? Ken maysa, da kami lang ka ni mamim ti makaamoy ti password dayta vault. Di kagdanag, iha. Ibang kumintumat lang inton mauma akon amang bilbilang. Mami, out of town tayo manmot nga rod. Total, adumot ti kwarta tayo. Malaksid iti naglakwan nyo iti balay kan lote day di Ante Agnes. Adupay dagiti alahas kan kwartaan alayo iti balay da. De, huwag ngagpaiso, Juliet. Tapno ag-relax tayo, mate. Ay, nabsog ka mo lang ka, Dela. Naibalasang ka, Wan, Lolo Doming. Agyaman ak unay iti panang pakanyo kanyak, Lolo. Masyan kami ngamin kan kalani. Al-alilahan da ka lang aroden ti ikit kan ulitag no. Di da ka pa'y pakanan iti husto. Ay, punda ti kinuna ni Jonas. Iso, pinayaban ka. Gaputa amok nga awan dagiti ka balay baw. Ulitak manan ti agyaman kada kayo, Lolo Doming. Jonas, naimbag kayo pa'y. Oray di nakapkapin kat mariknak ti panang isakit yung kanya. Apay ngamin nakagurgura na kalaunan ni Nana Juliet. Ay, dakkel ngamin tiguran ni Auntie Juliet kin ni Mami. Kuna ni Mami idi, nang rugi ti panangguran ni Auntie Juliet kan kuana. Gaputa dakdakkel ti intad ti ikit da atawid kan kuana. Ngam ni Auntie Juliet. Ay, una yan. Apal kan tawid gayam ti makagapaw. Angem, saan aron bang iraman na kanina na Juliet itigura na iti day di mamim? Saan ka di, Lolo? Ay, wala pa. Ay, kahit asino nga tagnanaan itan iti sigod a balayaw. Awanan, Lolo. Ngamin, inlakon ni Auntie Juliet. Anya? Agraman dagiti kwarta ken alahas ni Mami. Innalada amin. Ay. Kay rumbang lang ko mga pagadalin da kamit, Tadama gayam kadakwa na titawid mau. Hoy, Lani, idulin mo to'y nangalan mi ka ni Mami. Wan manang Mariel. Anya pa'y lang timulmulagatam dita. Ay, kwa Auntie Juliet. Adda ko maibagak kada kayo. Anya dayta. Kaya't ko kumati agadal iti umay apa nag-enroll, Auntie. Agasem, nagngatumatan ti arapaap mo, Lani. Mabalinak met nga agadal, manang Mariel. Ngamin, addakin ni Auntie Juliet tinaglakwan ti balay ken lote mi. Naa. Kastamad ten dagiti kwarta ken alahas day di Mami. Kontrabida! Anday ko, Auntie. Apay asipatendak manan. Dayta ti maalalam, manakibiyang kan tumat ngamin.
Awan bibiyang mo kadagiti naglakwak iti sanikwayo. Aramidak ti kayat ko, gaputasyak lang ti adakarbangan na kadagijay, nawatam! Namanti, kukwami dagijay. Sani ko day di mamit. Ikandak kumamat atap no makaadalakmad. Talaga ka di addi ka pa'y lagtal na? Anay ko, ante. Apeng agsipat kayo. Gusto ko man, anay ko. Juliet, nakapareserba kon iti tiket. Kan nakapabukak metan iti hotel para iti panagbakasyon tayo di Palawan. Ay kat nasayat nga rod no kasta, Romeo. Manungay nga aldaw ti imbagam iti hotel apagturugan tayo. 5 aldaw tayo ijay. Isumot ti kayat mo, sana yan. Nasayat nga rod no kasta. Ibagak nga rod kini Mariel. Tapno maisagana na metan dagiti rumbang nga isagana na. Iti kasta, masapa tayo inton bigat. Kasanon di ka anakam, ang mga nutakawon na ti kwartata iti pot. Di mo't dumawdawat ka iti pag-eskwela na. Iti aramidak, saan to matakaw nila ni ti kwartata? Kan mamaminsan matan amapukaw iti matang tayo. Day jalani, siyak ti makamo, Romeo. Anya. Apay ang naaramid kanyak day kay ni Auntie Juliet. Kaslasaan nakanakan ti trato na kanya. Impupok nakit din dito'y balay kabayatan ti panagbakasyon da. Nagalas ti ugali da. Kasanuak pa itan. Masapol ang makarwarak dito'y. No makarwarak, jakton ang pakpakita kadakwada. Total, didakmat lang ibilbilang ang kabagyan da. Jonas, apaw. Apay, Lolo? Awan gayam di tadakil abalay da Romeo ken Juliet. Ha? Kasano nga mo yun, Lolo? Nakasaritak ti maysa ka dagiti karuba da. Ti kuna na, hindi pa'y kanukalman na pimanaw dagiti agasawa ken ti anak da ni Mariel. Ha? Nilani nga, Lola? Sa dinutehan na. Diyak pa'y nakita nga paiso manipod idi kalman. Ay, huwin nga raud. Ay, nangay paiso nila na eh. Mabit lang, Lola. Awagak ti cellphone na. Ay na, sapay la kumata makasarita. Iti kasta, mamuanta no sa dino ti ayan na. Uwan, Lolo. Mabit lang. Hello, Jonas. Imbaglangan timawag ka. Lani! Idi kalman ka kumaping awagan. Ngamawan ngamin load ti cellphone ko. Kasta ka di. Namuan ni Lolo. Ngawan ka no danana Juliet kan tatarom nyo. Agraman ni Mariel. Sa dino tiyan mo? Impupok dakdaan ti dito'y balay, Jonas. Anya? Impupok da ka kunam? Juan, aging gaita. Diyakoy nang dangan. Pangasim, tulungan na kumaha. Unay matanda gajay. Awan konsensyada. Ala, di kagdanag. Tulungan da ka. Dumawat kami iti tulong iti barangay. Tap na makarwar ka dita. Kat, nag-enjoy kamot lang ka di iti bakasyon tayo, Mariel, iha. Siyempre, Mami. Enjoy na enjoy. Sobra. Sigurado nga umapal nila ni kanyak no ibagak amin dagiti inaramid tayo. Ay, awanan ti umapal ken ka iha. Ngamin, sigurado anatayan itibisin ni Lani. Anya? Husto ni Daddy, iha. Awa na pulos imbatik amakan na. Apay ngamin aya akayat yun amatay ni Lani. Di ba'y maawanan tayon iti katulong? Ha? Okay lang, day tayo, ha?
Adumat di ti maala katulong. Ti importante, kat saan nan amaala dagiti kwarta anaala kon manipod iti inana. Uwan meron. Ay, apay mo niyo. Ay, ti mapaspasama. Ay, kumpit kayo. Awan ti preno ti lugar. Agyaman ak unay ititulong yu, Jonas. Lolo Doming, gapo kada kayo, nairwardak dagiti pulis iti daydi abalay. Ay, naramid mila ti rumbang balasang kao. Ita, saan da ka na maulpitan da na Juliet kang tatarom yung? Adda pa yan sangun da akaso. Gapo ka dagiti inaramid da kan ka. Day, adan sa awag maulan eh, apaw. Cellphone mo sa matiagun unay. Ah, ay, mabiit na ang lolo tasong bata. Hello? Wan, siyak nga rod. Anya ka diti maipay ko, sir. Ha? Pulis? Anya? Daan ti Juliet? Na disgrasya? Kit natin nagda iti deraas? Makipagladingit kami, lanay. Lolo Doming, uray no kasano ti kinadakas dante Juliet kanya. Nasakit lahat na tinapasamak kadakwada. Nang runa kat nagigiddan damat langkit din anatay. Saan daman na nakapagbalbaniw. Nalabit. Aging galangan di tatibiyagda, basang. Kaya na mabalin ang napasamak ti karsjay. Taplano ti Diyos, tapno agibos matan ti kinaulpit na kan ka. Kaya tapno makaginawa ka matan, balasang ko. Gapu iti ipupusay ti ikit ko kan ti pamilya na isubli matla ang kanyak ti kwarta nga inaguman da. Inusar ko daytoy ang nag-eskwela, aging ga nagturpusak. At damatan bukod ko a pamilya kat agnanaad kami ita ditoy Canada. Daytoy man ti padas ko ajak tupulos malipatan. Toy pagayam mo, Lani. Ken ka pagayam, Lani. Amin a kinadakas kat adda pagpatinggaan na. Ngamin, awan ti limod iti Diyos ana marswa. Iso ti mangmangted iti ginawa kadag iti pinarswana nga agkasapulan. Alakastan pagayam, Lani, kat pagyamanak unay. Ting ka pa nagsurat dito'y programa tayo alagip ti napalabas. Naimbag nga orasyo amin, papagayam. Adtoy manen ti pagayam yo, Miss F, amang kabkablaaw kada kayo amin, itinagasat, ken nabindisyon nga aldaw. Maminsan pay, kayat kumanen ti agyaman, kada kayo amin, gapu iti kanayon apanang tartarabayo, kadag iti drama, nga iap-upload tayo. Sapay kuma, tadi kay tumauma nga agdengeg ken mang padaan, kadag iti sumarsarunupay a drama. Agyamanak kadag iti kabarbaro nga subscribers. Pagyamanak met amin, dagiti naanos nga agkom-comment iti comment section tayo. Kanayon kuma ti panagan-an na Diyo, kang runaan, dagiti kakabsat tayo nga adda iti balasyo taaw. Ti surat ngayon ta ibasa kan ikanbiag ita, ket nagapu kan ipagayam tayo nga Tricia. Manipod probinsya ti Bagabag, Nueva Vizcaya. Kastoy man ti kunana. Dear
Miss F. Jakon agpalpaligaw pay. Tricia, kunamlat ta kuma kanyakon. Kaya't kumat nga ibinglay tinagbalin apadas ko kan ayat, iso nga palubusan nak nga rod, tapnoin nak istoryaan. Tipuon kan makagapo, no apay nga addaak ita, dito'y Taiwan. Rugyak nga rodan, tiag salaysay. Anya ngay matday ito'y nakakabil itibasit abaks nga intad mo kanya, Tricia, sweetheart. Kitlo ka tamon sweetheart. Itikas na, maamwam no anya dayta. Sika talaga. Ada pa'y pasos-pesos-pins mo, ha? Siyempre mo, itikas na, agbalin a memorable ti man sarita, sweetheart. Lukat akon, ha? Ne? Sing-sing. Kaya't ka diya sa wanda ito'y kahit... Juan Franco. Siya kun amis mo ti mangawis kan ka, tapno agkasar ka. Will you marry me, sweetheart? Katuwa na. Siyempre, sweetheart. Kinapod mo na. Kaya't kamatan nga ikaw, Liza. Iso na lang tawan pa'y mat-aramatan ta. Mabayinak pa'y din. Ngamin, sikapay ababay tinag-propose ka niya. Okay lang. At data yun itimako na akabarbaro at teknolohiya. Iso nga uray da kami ababae, kat mabalinan nga ag-propose kadag iti lalaki akayat mi apakasaran. Iso na lang nga tawan pa'y trabaho. Malaksit idilay ta kahit awan pa urnong ko. Awan aramatan ta, iti panagkalay sa ta. Awan parikot iti dayta. At damat basit urnong ko. Kan may sa, at damot na talgad at trabaho. Tinapatag ita, kat makapagkalay satan. Agbiro kanton iti trabahom, inton agasawatan. Anya jay kinunam, Tricia. Si kalaang tiagastos inton kasarayaw. Wananang, ngamin, awan pa'y matrabaho ni Franco. Iso asyak pa'y laang No kasta ngawan pa'y trabaho na. Ay kat saan kayo pa'y kumaa nga agkasar. Urayon pa'y makabirok iti trabaho na. Kan makaurnong iti usarinyaw nga agkalaysa. Nanang, agtrenta akon iti umay abulan. Amangan no awanton namnama nga agsikugak. No urayan mi pa'y makaurnong ni Franco. Oh, dire mo armatla ang ti kinapudnaw. Asika ti akin nakam iti panagkalaysayon kin ni Franco. Ay naanak ko, panunutem pa'y kuma iti husto sa kanto ag desisyon. Laglagi pam nga ubing iti 5 atawan ni Franco ngem iti sika. Nanang, agduan atawan kami nga agnobyo kin ni Franco. Kin maysa, agin innayat kami. Iso adyakon kayat apabayagan pa'y. Masapul nga agkalay sa kaming iti kabiitan apanawan. Ay kat adakan ka dayta, Tricia. Sapay kumaatawan to ti pagbabawyam, inton madanon ti aldaw. Nanang, ay ayatek unay ni Franco. Agin innayat kami. Iso ama siguradok nga awan to ti pagbabawyam, iti pan nakikalay sa kenkwana. Franco. Uy, Franco. Agring ka na. Aldawan. Kunak man no dapagnam ita. Makaturturo ka pa, Tricia. Hinton madamdama ako na bumangon ta na. Masapa pa eh. Anya,
Di mat ko na nga adda interview kita iti in-applyam at trabaho. Alas 10 dayjay. Kita mo. Alas 7 pa lang iti agsapa. Alas 7 pa kunakmat. Ay na, nasaysaya at matlaang ti masapa ka. Ngam ti maladaw ka. Sayang mat dadya at trabaho no di ka manin maala. Wan, kunakmat. Inton madamdaman ton. Sige, umuna ak nga rudan arumwar. Tani, maladaw akon iti opisina. Okay, sweetheart. Agandad ka. Kinsenas katapusan ti sweldom, Franco. Wan, apay? Amang ano nagsweldo kan? Awan nga minan gatas ni baby. Na-delay mat nga min ti sweldo. Ha? Anya nga iti-itib ko, kat no awan mo't ten trabaho. Anya? Sa dino ngay nga ro ti papapanam. Inaldaw ka mat arumrumwar. Kat amo mo na. Damag kala damag. Tangay awan mat gayam trabahom. Bantayam pailaang ni baby. Ay saan? Rumarak mat lang inton madamdama. Ipan mo pa lang ijayan tananang. Anya? Ngam papanam. Agtalinaid ka kumamat dito'y balay. Inak nga rod agbirok iti mabalin na pagtrabahuan. Di ka kadiagdanag. Mang tedak tukon ka. Apama na makasweldo ak. Ay na, imbag ta simbangput kan, ani anak ka. Apay ka di nanang. Kasanaw kat awanan gatas to'y kaanakam. Anya nga itiitad ko inton mabisain. Apay, sa dino ay ati ayan ni manang. Kunanamot ita ay nga amangan numarabyan nga agaway. Adda ka no tutorial na. Ay, ni manang nga talaga. Nalabas ti kinagagat na. Di na lang arudan maas-asikaso ti anak na numalpas ti trabaho na. Nagawat pa'y laang iti tutorial na. Ay kat talaga akasapulan na ti agdubli trabaho. Ngamin, aging gaita, kat awan pa'y laang trabaho jay nalaing nga asawa na. Manumat laang nga iti sweldo na. Gastos na mat amin ijay balayda. Gatas pa'y ni baby. Ay na, uray man ada trabaho ni Manong Franco, saan mat amang mangtad ka ni Manang. Ay naku namon anak ko. Kasanumat nga men, umas asa laang iti kabsat mo. Nakadakdak kelan akarne, ngam nakasadsa daw. Ay, ni Manang tumat ngamin. No apay mo't nga isupay lang tinakikalaysaan na. Malaksid nga immature, irresponsabli pa'y. Kaasimat ni Manang. Uy, ayos ah! Galante ka talaga, Franco. Nginginaan sangpat mong arak. Ang dabay na ima sa pulutan. Siyempre mata, Dave. Nakajakpatak ita, pare. Kasanon nagbirok ni Mrs. iti intrigam kan ko na, Pards? Bayam, dayjay. Nuin bagak nga awanan. Saan nagtagtagari, dayjay? Kaya't mo, saan nakasermonan? Saan nakaangiwat-ngiwatan, Pards? Wun, kunak lang arutin. Mature ti asawa, pare. Kasta gaya ma. Uy, dahil tangarot ti advantage no inauna ti maasawa, pare. Ako rin ka man, pare. Madawag ko, Jesus, sigurado ni Tricia dahil pare. Amang ano pagawitan na kan? Saan? Di lang to aramitan dahil mabit lang tasong batak. Hello? Apa ingin mawag ka, Tricia? Franco, ni Justin. Nangato tigurigor na. Pinatumarpon iti agas. Ngam saan pa'y laang abim mapatigurigor na. Ipan mo ito, doktor.
Kasi nga marigatan pa yun nga agangas. Unay kamat tan Tricia. Anya pa'y later aramidem ngay. Itaray mo ni di ospital. Inawagan na lang. Amom nga awang kwartak. Franco. Agunay kan. No dada ka sa mapasamak iti anak ta. Sikat ipabasulag. Nawatan. Nasayata si Mang Petkan, Tricia. Mabisin akon. Awan gaya man uray may sa dilata anabati ditoy. Di mo man la kumustaan ti anak ta, Franco. Oo nga pa isa. Apa saan mo akadwa na gamit? Ada ka di pa di ospital? Juan, kuna ti doktor, adda pneumonia na. Iso akasapulan ama confine. Tay tanti bagbagakan ka. Binaybay am ngamin iso akas tay tati anak ta. Oh, anay ko. Apay ngagtungpa ka nga eh. Nagawan kat abayin man, Franco. Siyak pa'y lang ang tipabasolam. Siyak lang aruden ti agtrab-trabaho tapno mabiyag tayo. Idinto tasikang agbibiyag ka abaro. Dagiti barkadam lang ang asikaswam akasla awan pamilyam. Ket, iboy-boy mo asikati agtrab-trabaho, kasta? Juan, kat kastang unay ti panagbabawik anak ikalay saken ka. Apay, anangarkila ka pa ilaang itilugan, anak ko. Mabalin tayo mo ti agtaksilatan nga agawid iti balayaw. Ay, saan kami nga agawid iti pagabangan mi, nanang? Agawid kami iti apo kuyo iti balay. Ha? Nauma ako, nanang. Nabannog ako nga agananos iti dan na ni Franco. No di nakabailan ti agbaliw para kada kami a pamilyana. Ipamay saklatan ti atensyon ko para iti anak ko. Kahit, abo ka din ni Franco da ito'y abanag, anak ko. Kasaritak ko maitay nagawid Ngamjak met na danon iti pagabangan mi. Nalabit nga again enjoy manan iti ayan dagiti barkada na. Iso nga in-text ko latan, nanang. No, basta. Manong aldawan nga man ti asawa kan anak mo iti pagabangan nyo, Pards. Ay, saan dan anagaw-awid ijay? Manipod enroar na ti anak mo iti ospital. Isumat lagaya makaslan naliday ka. Kaya't naasawan, kailiw mo ida, Pards. Kasla di mo pa ikitin kaya't ti agawid iti pagabangan nyo. Talaga Japon kaya't ti agawid ijay, Pards. At adang amin na malagi po dagiti aginak. Nodak ijay. Nasaysayat sa no agawid aklangin ijay probinsya. Agad mo na. May met pa'y. Iti kasta makalipat ka. Amangan no orurayan mo't ni tatais ko ti panagawid mo. Naragragsak ti biyag ijay. Awan ti problema. Baya mo ni Tricia. Iso ti pimanaw. Di iso ti agsubli. Sigurado ka din iti dayta a plano, manang? Juan, aling ko. Kasapulak ti agtrabaho para kada kami iti anak ko. Masapul abumangunak iti pan nakaitibkol ko para iti napimpintas ang masakbayan. Ay, sigurado akailiw da kanto, manang. Kailiw kayon tumat Sana bale, talo atawan ko laang mat ijay Taiwan. Kasanon ni Manong Franco? Ay, diyak amo nagbaliw pa'y. Kat sublanda kami, at da anak ko nga agkasapulan itinapintas ang masakbayan. Kat ikarigatak nga itad amin ang masapul ni Justin, oray awan ni Franco. Ibagam kadikin kwa na ti panagabrood mo? Saan siguro anaskan? Ngamin, no talaga anapatag kami kan kwa na. Umawag wano ag-text man lakuma. Ay, maladingitan unay gapo iti napasamak iti married life mo, manang. Ay, wan nga rod ading ko. Ngam aklonak, adamat basol ko. Ngamin, nagpailuyusak itirik na. Ti amok kat gapo ta addan edad ko, kan addan na talgad at trabaho. Kat umanayan arason tapno makiasawa. Ngam saan matgayam, nagbidutak. Apoy perangkaw.
Awan ka din ti balak mo makisinoblan ka ni Tricia. Iso ti pimanang, di iso ti agsubli, tatang. Ay. Saan man nakasta ti panagrasrason mo, Prangkaw? Laglagi pa man nagkasar kayo ka ni Tricia. Nagkidnari kayo iti sangwanan ti altar. May sakan nga ama. Adan anak yaw. Ay agpanunot ka na saya at Prangkaw. Tatang, siyak ti anak nyo. Rumbeng lang arod, asyak ti isakit nyo. Ay, saan nga iti isakit ko ni Tricia? Ang amom no niya ti basol mo? Amom no niya ti nagkurangap, ha? Di tatang may. Gusto man dahita pa ng sermon nyo kanya. Si ipod pa'y ididamo. Iso ti nagsakripisyo. Iso ti nagtrabaho. Tapno adakanan niyaw. Nagtrabaho ang mata. Wena, hanggang awan mo ti agbayag at trabaho. Kaputam mo nga da trabaho ti asawang. Yalang-alang mo ti agtrabaho.